Filipino personal pronouns. Used as subject or topic or doer of the action. For one person, ako, ako, ako. Ikaw, ikaw, ikaw. Ka, ka, ka. Kayo, kayo, kayo. Siya, siya, siya. Personal pronouns used as subject or topic or doer of the action for many people. Kayo, kayo, kayo. Kami, kami, kami. Sila, sila, sila. Tayo, tayo, tayo. Personal pronouns used as object or used to show possession or ownership. For one person. Ko, ko, ko. Akin, akin, akin. Mo, mo, mo. Iyo, iyo, iyo. Inyo, inyo, inyo. Ninyo, ninyo, ninyo. Kanya, kaniya, kanya. Nya, niya, nya. Personal pronouns as object or used to show possession or ownership for many people. Amin, amin, amin. Namin, namin, namin. Natin, natin, natin. Atin, atin, atin. Inyo, inyo, inyo. Ninyo, ninyo, ninyo. Nila, nila, nila. Kanila, kanila, kanila. Salamat po. Thank you for watching. Thank you for listening.